Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Vakabula, veikidavaki tale tiko yani ena mataka ni siga nidai, ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Wase ni noda gauna oqo na Miracles Do Happen, mai na aua ni 11 ki na 12, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, na vakavinavinakataka tiko na Kalou. Ni o koya se vakacoka tiko ga, veivakarautaki, veisotavi, rawa ni da mai veirogoci domo tale tiko ena mataka vinaka oqo. Sa veikidavaki tiko yani na yasana e 14, na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga, na Tovata. Vei kemuni na liuliu ni yavusa, vei kemuni na turaga ni mataqali, vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na gone yalewa, vakatalega kina vei kemuni na lalai. O ni dau vakamuria tiko mai na iwase ni gauna ni veimasulaki oqo, sa vakavinavinakataki tiko na Kalou ena nona vakarautaka tiko na gauna vinaka vaqo, meda dau veisemati kina. Baleta ko Jisu na iwali leqa ena aua vinaka oqo. Sa veikidavaki tale ga na matanitu lomani ko Viti, i Valelevu, na peresitedi nomuni vuvale, na prime minister nomuni vuvale, kemudou taucoko na lewe ni cabinet ministers, vakatalega kina na to ni veisaqa, nomuni lewe ni vuvale, kemuni na vakailesilesi ni matanitu, vakatalega kina na kabani. Vinaka vakalevu na qaravi itavi, vinaka vakalevu na domoduataki vata tiko kei keda colati tiko na itavi ena vuku ni cakacaka ni veiqaravi na loma ni matanitu kei na kabani ena noda vanua lomani ko Viti. Sa vakabula, veikidavaki tale ga ki na taba ni were i Karisito, na vuku ni veisoqosoqo lotu, tabana levu vakatalega kina Penitiko. Vei kemuni na qase levu, vukivuki ni qase levu. Vei kemuni na vunivola levu, vukivuki ni vunivola levu. Kemuni na talatala qase ni veiwasewase. Kemuni tale ga na italatala ni veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikoro, vakatalega kina qase ni lotu, dauvunau, siga dina, siga tuberi. Ei keda taucoko na iliuliu ni veimataisoqosoqo, tabana levu Penitiko, au sa vakabula, au veikidavaki tiko yani na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka talei ni siga nidai. Ena vuku ni qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, keitou taura tiko na gauna oqo me keitou vakabula raraba tiko yani ena noda vanua lomani ko Viti. Sega ni guilecavi vei kemuni na noda lewe ni vanua, ni sa lewe ni vanua tudei ena yasa ni vuravura kadua, gole vagade, gole vaqito, gole vakacakacaka ena itavi cava ga ni lai qarava. Tou sa vakabula, keitou veikidavaki tiko yani. Vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Europe, vanua levu ko Asia, vanua levu ko Australia, vakatalega kina Niusiladi. Kemuni talega na wasa Pasifika, kemuni na liga ni wai ni noda vanua, ni tiko mai na veidelana mai Sinai, mai na Golan, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Se gauna cava talega o ni qai lai sarava kina na biau livaliva ni veiqaravi oqo, ena ivolamata, se na gaunisala cava ga iko na lai sema mai kina, tou sa vakabula, keitou veikidavaki tiko yani. Keitou nuitaka tale ga ni ko ni na marautaka tiko na wase ni gauna ni veiqaravi, na vatavata ni VOSA ena vuku ni masu, ni sega ni se bera, da vakadinadinataka taucoko ni ko Jisu na iwali leqa, o Jisu e rawata vakavinaka ena mataka talei ni siga nidai. Ia, na mataka oqo ena vuku ni tuvatuva e tiko, rau mai vulagi tiko kina na loma ni vuku ni tuvatuva mai qaravi tiko na vica na macawa sa oti. Na italatala qase Ponijese Bulai, mai na qase levu tiko ni Emmanuel Interdenominational Church. Era cavutu mai na Korovou, mai Dreketi, mai Rewa. Ni bula vinaka, talatala qase Bulai. Vakatalega kina talatala qase Ilesa Koroi, Reverend Ilesa Koroi. Ra cavutu tiko mai na koro mai Dreketi, Qamea, mai Cakaudrove. Ra liuliu tiko ni veivakalotutaki ena noda tabana levu na Wesele, na lotu Wesele. Ni bula vinaka, Reverend Ilesa Koroi. Da vakavinakataka tiko na Turaga ena vuku ni tuvatuva ena mataka nikua, ni rawa ni ra yaco tiko mai na italai ni Kalou, meda mai domoduataka vata tiko na vatavata oqo, nona tiko na Kalou, me rawa kina ni mai caka kina na veiqaravi. E dola tu ko lomalagi, rawa tale ni da tosota mai na isoqosoqo lotu ena vuku ni veiqaravi oqo ena mataka ni siga nidai. Vei kemuni na noda, kemuni na sema tiko mai, ni bera ni na vakacagau vei keda na masu ena mataka oqo, ena mataka nikua, ena dua na mataka taleitaki. Baleta ena mai marautaki tiko kina, se mai vakananumi kina na yabaki dua ni kena tavo na isoqosoqo lotu ena NCF, ena wasewase levu ko Brisbane, se na region mai Brisbane, ena loma ni soqosoqo lotu na Wesele Vakavoui, se na New Methodist Christian Fellowship. Mai yabaki dua saka tiko ga ena siga nikua na kena vakananumi. Kevaka dou sema tiko mai, kemudou mai Brisbane, talatala qase Sukani, radini talatala qase Sukani, Tala Lio, Roko Vada, kei kemudou na na lewe ni zone, na lewe tale ga ni region, dou tune in tiko mai na mataka nikua. Au mai gusudrau tiko na veiliutaki, qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui, radini qase levu kei na vuvale veiliutaki, na valenivolavola liu tale ga, mataka nikua na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na vosota, vinaka vakalevu na yalo ni cola i vua ena vuku ni cakacaka ni Turaga. E lai vakavotui se vakavotukana tiko na kena lai basika, kadre, tubu cake dua na soro ni kau mai yabaki dua, da sa vakavinavinakataka ga na Kalou ena mataka talei ni siga. Au vakabauta ni dou sema tiko mai, vinaka vakalevu. Au sa gusudrau tiko na veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu ena mataka nikua meu vakavinavinakataka yani ena vuku ni cola i vua, na qaravi cavi, na mamakutu kei na dau cakacaka, mai vakavotukanataki tiko, ni mai yacovi tiko na yabaki dua ena siga nidai. E dua na keke e tiko e matada, ka da vakarau masulaki tale tu ga na keke oqo. Na keke oqo me ivakananumi vei kemuni na noda ni sema tiko mai na mataka nikua, me ivakananumi ni yabaki dua ni Brisbane, NCF Brisbane, NCF Brisbane region, se na wasewase ko Brisbane, ena soqosoqo lotu na Wesele vakavoui ena mataka talei ni siga nidai. Na vakarau cabo e dua na masu me vakavinavinakataki kina na Kalou ena mataka vinaka oqo. Jiova na neimami Kalou, keimami sa gole vei kemuni na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na nomuni yalodina. Na ka kece baleti kemuni ena vua ga, na ka kece baleti kemuni ena tubu ga. Vinaka vakalevu na neimami Kalou Turaga, ni keimami raica tu nikua, vakadinadinataka tiko Turaga na vua ni ligamuni. Kemuni yalodina na kena veiqaravi, na cuqe ni itavi, ena vuku ni teiteivaki, ena vuku ni cola i vua Turaga na Kalou, na cakacaka ni tei lotu kei na vakateitei na lomamuni. O Turaga na Kalou, e Viti kei vuravura edaidai. Mataka nikua, vakavotukanataki tiko Turaga na Kalou na region mai Brisbane Turaga na Kalou, mai na vanua levu ko Australia. Sa vakavinavinakataki kina vakalevu Turaga na Kalou na kena mai vakananumi ni yabaki dua. Nomuni dau yalodina. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina Turaga. Vinaka vakalevu baleta na lotu e nomuni. Vakavinavinakataki tiko Turaga na Kalou ena veika sa mai rawati, ena veika sa mai vakavotui tu na mataka nikua. Keimami rai lesu, keimami raica na qaqalo ka ni ligamuni. Vinaka vakalevu na nodrau bula, talatala qase Sukani kei radini talatala qase Sukani. Nodratou bula na italatala, talatala Lio Roko Vada, o ratou kece na lewe ni region, o ratou kece na lewe ni zone. Vinaka vakalevu Turaga. O ena mataka nikua Turaga na Kalou, na kena ilumu Turaga, o ni solia vei rau na kena veiliutaki Turaga na Kalou, me lai vakayacori na tei lotu Turaga. Mai yabaki dua keimami rai lesu, keimami kaya ga vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Turaga, sega tale e dua me keimami rai cake, me tou kemuni e nomuni na lotu. O kemuni itaukei ni lotu Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Na veika mai vakadinadinataki tiko Turaga. O me kakua vakadua ni keimami guilecava Turaga. Ni o kemuni vakavuna, kemuni vakatara, kemuni vakayacora. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na ka mai rawati. Vinaka vakalevu Turaga, sa ni mai masu tale ga, vakadrodroi na kena ilumu Turaga. Na tubu, na vuavuai, na sautu, na sauligalai, na katuba tadola. Ena vuku ni veika tale, na ituvatuva eso me na qaravi yani. Ena kena curumi yani Turaga na Kalou na veikoro lelevu. O Turaga na kena koro ni cakacaka eso mai Brisbane Turaga na Kalou. Australia raraba, Melbourne kei Sydney Turaga. Au sa masu na noqu Kalou Turaga. Vakadrodroi na kena ilumu Turaga, na vuavuai, na tubu na lotu i Jisu. Ena vuku ni veiqaravi, na mamakutu, na dau cakacaka. Ko ni sa vakayavutaki kina Turaga na bula ni mai oti e dua na yabaki, keimami raica ga, keimami kaya vinaka vakalevu na neimami Kalou. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na nodrau bula Turaga na Kalou ni veiliutaki loma ni Wesele vakavoui. Vinaka vakalevu na yalo mamakutu, vinaka vakalevu na dau teiteivaki ena loma ni lotu i Jisu. Vinaka vakalevu na kena veiqaravi, na kena ogo taucoko sara. Keimami sa vakavinavinaka lesu ki vei kemuni ena mataka talei ni siga. Oqo na neimami masu. Keimami sa cabo masu ena vakanuinui kei na vakabauta. O Turaga na Kalou, vaka tale ga kina na veitaba ni were duidui Turaga na Kalou, ni veivuke na kena tubu tale ga ena kena drodro nomuni ilumu Turaga na Kalou. Keimami rawata vata tiko nomuni vakacegu. Keimami qai cuva ka masu, sega ni dua tani tale yaca. Yaca sara ni neimami Kalou ko Jisu. Neimami soro ni vakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni, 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 emeni. Na vakavinavinakataka tiko na Turaga ena mataka talei ni siga nidai, ena vuku ni noda mai tomana tale tiko na veimasulaki, me vaka tuva tiko mai na veisiga se na mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai tomani tale tiko ena mataka nikua. Me vaka au sa kaya oti, rau noda vulagi tiko na mataka ni siga nidai, liuliu tiko ni veivakalotutaki ena tabana levu na Wesele, vaka tale ga kina na qase levu ni Emmanuel, ka rau na mai veitomani tiko ena mataka talei ni siga nidai. Me vaka na kena ivalavala, eda na curuma taumada na masu ulutaga se na vanua, na lotu kei na matanitu ena mataka nikua. Ni bera ni qai ciqomi tiko na text, so na qiri tiko tale ga oqo. Ka au vakabauta ni iko nanamaki tale tiko ga mai, iko dabe tiko mai na nanamaki, dabe tiko mai na levu vakabauta, sega beka na data, sega na credit. Au kerekere, au tatau tiko yani ena kaukauwa mana yaca i Jisu, iko dabe ena vakabauta, baleta o Jisu o koya e rawata na ka kece ga. Ia, ni se bera ni tekivu, au na sere tu mada na bula nei talatala qase Lesa Koroi, me dua mada ga na nodra vakabula ena mataka nikua. Ni bera ni qai soli tale tu ga dua na gauna vei talatala qase Bulai me na dua tale na nona vakabula ena mataka ni siga nidai. Na yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena na Yalo Tabu, sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na itokani ni sema, ni vakarorogo tiko mai ena porokaramu vakalou. program vakalomalagi oqo, na noda gadrevi meda masulaki vua na Kalou. Kemuni na veiwekani ni sarava tiko mai, qo na kaukauwa levu, e malumalumu na kaukauwa kece ga ni vuravura, ni ena masu e rawa ni veisautaki kina na veika eso e baleta na noda ilakolako. Kevaka eda gumatua ena masu, vakavinavinaka tiko kina ena kena raivotu kei na kena tatadra me basika mai kina na ituvatuva oqo. Au marau tale ga, au via cavuta na noqu vakavinavinaka vei kemuni saka na qase levu kei na nomuni veivakaraitaki mai, rawa kina me keimami dolavi na veimatalotu tale ga, me keimami bau mai vakaitavi tu na itavi vinaka oqo. Au cavuta tiko na vakavinavinaka, sa masu tiko ga ni na veivakalougatataki tiko na Kalou ena nomuni veiqaravi, ka na vuavuai tiko na taba ni were ni sa veiqaravi tiko kina. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au sa vakanuinui tiko, keitou na masu yani eke, ni vakabauta mai sara qori na Turaga o Jisu Karisito e tiko ena veiyasana kece ga. Koya e rawa ni tatara yani, sega ni lekaleka na ligana me dredre kina na veivakabulai. Ena vakabula na noda koro, noda vanua, noda veika kece ga. E tu ga vei koya na bula. Au vakavinavinaka na gauna talei oqo, sa nuitaka ni da na sema tiko mai ena me yacova sara ni mai cava na program. Vinaka saka vakalevu. Na wale. Tale ga se bula, e dua mada na nomuni vakabula? Na vakabula tiko yani e Viti raraba ena mataka vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko na nomuni bula kemuni na luve ni Kalou ena siga vinaka edaidai. Vakavinavinakataki tale tiko ga na porokaramu vinaka oqo. Porokaramu totoka. Vakavinavinakataki tiko se koya na qase levu ni NCF ena siga vinaka edaidai. Vakavinavinakataki tale tiko ga o kemuni na talatala qase taucoko. Eda vakabauta ni da na veitokoni tiko ena siga vinaka nikua ena vuku ni Turaga. Da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou. Me vaka sa cavuta tiko se koya na talatala qase ni veivakalotutaki ena tabana levu, sa na Kalou ga e rawata na ka taucoko sara ena siga vinaka edaidai. Sa vakadukuya se koya na veika sa oti, sa da curuma tale tiko e dua na loma ni macawa vinaka, macawa qaqa, macawa ni veitalevi na Kalou. Vakabauta ena siga vinaka edaidai ena veivakalougatataki tiko kina na Turaga ena mataka vinaka nikua. Na vakalevu, sa i koya na keda na veiwekani ena mataka nikua ena vuku ni vakabula vei rau na noda vulagi mai dua vata tiko ena gauna tiko ni masu ena mataka vinaka oqo. Au na sureta saka tiko na bula ni liuliu ni veivakalotutaki na tabana levu, Reverend Iliasa Kurei, me na tekivuna tiko vei keda kena masulaki tiko na vanua. Sa na qai tomana tiko mai na matanitu vei Reverend Bulai, sa na qai mai tinia tiko ena lotu ena mataka ni siga nidai. Vinaka, sa dua sa noda masu. Nei Jiova vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Veivanua kei ira era sa tiko kina. Kemuni sa na Kalou na dauveibuli. Kemuni sa na Kalou ni lewa tu na veika kece ga ni neimami bula. Sega ni dua na ka e neimami, e nomuni saka ga. Ena siga levu saka edaidai, au vakavinavinaka ni soli tiko na gauna me keimami na dau masu tiko ga kina vei kemuni. E tukuna tiko na nomuni vosa, o ira ga era masuta na yaca i Jiova era na bula. Keimami sa mai dua vata kina edaidai na vakavinavinaka vei kemuni ni soli tu vei keimami e dua na vanua vinaka o Viti. Vanua talei, totoka na veika keimami mai donumaka, e sega ni dua na gauna me keimami na kaya kina ni sa vo tu e dua na ka me buli ena vanua oqo. Veika kau totoka, na vunikau, na co, na kena veimanumanu, yava i va, o koya era yava i rua, o koya era qasi, na veiso ni wai, na iqoliqoli, na kena qele. Ka vakauasivi keimami na veimatatamata keimami sa tu qo e Viti, sa cavuti tiko na vakavinavinaka ena vanua vinaka o ni sa solia vei keimami na Kalou. Ni vosoti keimami Turaga, ni levu tiko na gauna keimami vakacalakataka kina na isolisoli oqo. E levu tiko na gauna keimami vakasabusabutaka kina. E levu na gauna keimami sega ni doka kina na nomuni veibuli. Turaga ni neimami Kalou levu, ni vosoti keimami. Keimami sa nuitaka tiko ga na nomuni veituberi, nomuni veivakavoui ena yaco tiko mai na veigauna. Me keimami vakavoui kina ena neimami tiko oqo, me rawa ni vinaka, maroroi tiko ga kina, me keimami bula tiko ena dua na vanua e bulabula vinaka, ka sega tu ni vagagai mai na veika duidui eso e bulia cake na tamata ena vuravura oqo. Au sa nanuma kina na veiyasana eso e 14 ena neimami vanua o Viti, na yasana o Lau, na yasana o Cakaudrove, na yasana o Bua, na yasana o Macuata, na yasana o Ra, na yasana o Ba, Nadroga kei Navosa, na yasana o Serua, na yasana o Namosi, o Tailevu, o Rewa, Naitasiri, Lomaiviti, Kadavu kei Rotuma. Meu sa masu edaidai ni na ubia na nomuni dra na Kalou, na dra e tu kina na mana kei na kaukauwa, me solia na bula vou ena kena iqoliqoli, me katoa o ira era lako kina, na kena qele mamaca, me vuavuai, me teivaki na vanua e basika kina na bula, era kana, era mamau, era gunu, era vuabale ena veiyasana e 14. Meu sa masulaka edaidai, kau laivi na ivesu, na veimana ca. E tu ena veidela ni yavu ka ra cakava tu mai na neimami qase. Nikua me talaraki kina na kena veiyavu. Cavuraki na kena bai ni valu kece ga. Me drodro na dra i Jisu Karisito. Me maroroi ira na kawatamata ni vanua oqo edaidai ena veisiga ni mataka. Au sa nanuma tale ga na vanua, na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Au sa masu o ira kena iliuliu ni vanua oqo, me sa ubia na dra i Jisu Karisito. Kemuni sa na Kalou ni vosota. E levu vei ira na turaga ni vanua era se bera tiko ni lotu. Levu era vakaliuca tu e vuqa tale na ka. Ia au masu edaidai, Turaga, ni yalovinaka ni tara na yalodra, ni vakatulewa mada e nodra vakatulewa, me rawa ni ra yaco kina na veisau, me cabo na vanua oqo, me nomuni na neimami Kalou ena veigauna kece ga. Au sa masulaka tale ga na veitikina e 195. Au sa masu ni na ubia na nomuni dra na Kalou ena siga nikua, na dra me cakacaka mana, yaco kina na veisereki, na veivakasosataki, na veivakabulai, ni rokovi ka dokai kina na koro e 1193, mai na veibaravi, mai na kena veiloma ni vanua. Sa masu, Turaga, ni na drodro na nomuni dra ena ia na veivakabulai, veisereki kei na veivakagalalataki, na yavusa, na mataqali, na tokatoka. Au cabora vei kemuni nikua. Sega tale ni dua na inuinui. Kemuni saka ga neimami Kalou, na veibaravi, na veidelana, na veiulunivanua, na kena cakau, na kena uciwai, na buca, na iqoliqoli, me ubi kece na nomuni dra neimami Kalou. Au sa masu, Turaga, au dulaki Viti vei kemuni edaidai, au cabora yani e qeteqete ni ligamuni. Turaga, ni taura me nomuni, ni maroroi tiko ga na Kalou. Isa Turaga, au sa masu ni na ubia na nomuni dra na vanua oqo. Masu vei kemuni Jiova ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni na Kalou ena mataka vinaka edaidai, vakavinavinakataki tiko se koya na bula o ni solia vei keimami. Na nomuni loloma cecere ena siga vinaka edaidai, sobuti keimami tiko ena veisiga taucoko sara me yacova tiko mai na mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na loloma oqori. Ka keimami rairai tale yani ena matamuni na neimami Kalou ena vakavinavinaka kei na vakamuduo. Vinaka vakalevu na Kalou na karua ni ulutaga ena siga vinaka edaidai. Cabori ka gadrevi me vakananumi tale vei kemuni na Kalou na neimami matanitu ena siga edaidai. Turaga, keimami sa laveta vei kemuni na Kalou na neimami matanitu. Ena icewacewa ni veiliutaki na Kalou ena siga vinaka edaidai vua na Turaga na Peresitedi. Turaga, na nodra matavuvale ena mataka vinaka edaidai. Keimami sa laveta na Kalou na nodra bula vei kemuni. Turaga, vei ira era cakacaka ena ruku ni veiliutaki na Kalou ena siga vinaka edaidai, na valenivolavola na Kalou, vei ira era tiko na Kalou ena siga vinaka edaidai. Turaga, na loma ni bai ni Peresitedi ena siga vinaka edaidai, o ira era cakacaka kina. Turaga, keimami sa gadreva me keimami laveta vei kemuni na nodra bula kei na kena veiliutaki. Gadrevi me nanumi tale tiko ga na bula vakavuvale ena siga vinaka edaidai. Segai tale ga ni guilecavi na Kalou na nodra bula na Turaga na Prime Minister ni neimami vanua na Kalou. E liutaka tiko na Kalou na matanitu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula, vinaka vakalevu na nodra vuvale ena siga vinaka edaidai. Turaga, o ira era tiko ena rukuna na Kalou, ka ra gadreva tiko koya, se koya na veika e gadrevi mai vei kemuni. Keimami sa gadreva na Kalou me keimami masulaka na nodra bula vei kemuni. O ira na minisita taucoko sara, Turaga ni veitabana na Kalou ena siga edaidai na loma ni matanitu. Turaga, keimami sa laveta na nodra bula kei na nodra vuvale taucoko sara. Turaga, ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka yaco na Kalou ki na nodra bula ena yakavi vinaka, ena mataka vinaka edaidai. Sega tale ga ni guilecavi na Kalou na nodra bula o ira na opposition na Kalou ena siga vinaka edaidai, o ira na ito ni veisaqa, na nodra bula kei na nodra vuvale. Turaga, ena siga edaidai keimami sa laveta tale ga na nodra bula. Vinaka vakalevu Turaga ena siga edaidai, keimami sa laveta tale ga na nodra bula o ira era cakacaka vakamatanitu kei na veitabana taucoko sara na Kalou ena loma ni matanitu na Kalou. Me tekivu vei ira permanent secretary, ra veitarataravi sobu na Kalou, vei koya e draiva, vei koya e caka ti. Ia Turaga, keimami sa laveta na nodra bula kei na nodra vuvale ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni cakacaka yaco. Keimami se vakabauta tiko ga na Kalou e dua na Kalou e rawata na ka kece ga. Sega vakacava na toqa ni bula na Kalou ena siga edaidai. Sega vakacava na dredre na Kalou ena loma ni matanitu. Keimami sega ni raica na Kalou ena mataka vinaka nikua. Keimami raici kemuni na Kalou ni o kemuni duadua ga na kena iwali. O kemuni duadua ga na Kalou ni koni na cakava e dua na ka ena vuku ni nomuni gaunisala kei na nomuni lawa na Kalou. Na veivakabulai levu na Kalou e gole ga mai vei kemuni. Ia Turaga, keimami masuti kemuni ena siga siga edaidai. Turaga, sega wale ga na Kalou ena porokaramu oqo. Kei Viti na Kalou era cabora tiko na Kalou na matanitu kivei kemuni. Ia keimami sa gadreva na nomuni veivakabulai. Turaga, ni vakaukauwataka na veiliutaki ena siga edaidai. Turaga, kau laivi, tavi laivi tiko na cakacaka ni butobuto. Tavi laivi tiko na Kalou na cakacaka, se koya ni cakacaka ni tevoro. Tavi laivi tiko na Kalou na cakacaka e sasaga tiko kina, se koya me takosovi, se koya na veiliutaki ena loma ni matanitu. Ia keimami sa cabora vei kemuni na Kalou ena siga vinaka edaidai na bula na nodra veiliutaki na Kalou. Turaga, ena siga vinaka nikua. Turaga, ena siga vinaka edaidai keimami vauca na veicakacaka taucoko sara ni butobuto ena siga vinaka edaidai. Na kena lalawa, na kena vakasama, na kena vakanananutaki. Turaga, so na gauna sa vakayagataki na tamata ena siga nikua me idewadewa ni cakacaka ni tevoro na Kalou. Ia keimami sa masulaka na nodra bula ena siga vinaka edaidai, rawata duadua ga na yacamuni Jisu. Keimami sa vakaseva tani ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Karisito. Turaga, na siga vinaka edaidai na cabori kina na neimami bula, vata tale ga kina na loma ni matanitu na Kalou ena siga vinaka edaidai. Sereka na matanitu kei na kena veiliutaki. Ni cakacaka yaco na Kalou, keimami sa teivaka na Kalou, se koya na nomuni matanitu ni yalododonu. Na yalododonu mai vei kemuni Jiova ena siga vinaka edaidai. Ni dusi sala, ni vakatulewa kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Ka keimami vakabauta na nomuni cakacaka mana. Turaga, na siga vinaka edaidai keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka yaco. Keimami sa sereka na ilumudra, na dra i Jisu na kai Nasareci. Ubiraka na Kalou na loma ni matanitu kei na kena veiliutaki. Ubiraka na Kalou vei ira era cakacaka ena rukuna na Kalou ena siga vinaka edaidai. Era cakacaka tiko vakamatanitu na civil servant taucoko sara e Viti na Kalou ena siga vinaka edaidai. Keimami sereka na dra i Jisu, na dra ni veivakabulai, na dra na Kalou ni veitaqomaki, na dra mana na Kalou keimami vakatusa tiko ena mataka vinaka edaidai. Turaga, na siga vinaka edaidai na veivakabulai mai vei kemuni. Turaga, na siga edaidai kevaka e sega ni rawata se i koya na cakacaka ni tevoro na Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, na dra ga ni Luvemuni o Jisu Karisito ena cakacaka ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu o Viti na Kalou kei na kena itavi. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni mana na Kalou ena siga edaidai. Keimami sa vakadrodroya tiko ena mataka vinaka edaidai. Keitou cuva, keitou masu. Sega tale ni dua na yaca, na yaca i Jisu sa yaco me neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Keimami veivuke masu tiko ena mataka nidai ena vuku ni nomuni lotu sa koto ena vanua lomani ko Viti. Turaga na Kalou, keimami vakavinavinaka ni bula tiko e dua na ka vakatokai na lotu, ni rawa ni ko ni vakayagataka tiko me vakayacori na lomamuni, me idewadewa ni lomamuni e Viti e vuravura nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na nanuma vakalou, na nanuma yaga. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ko oqo me ivakadei tiko Turaga na Kalou ka basi, o itakele tiko ni toso ka ivakayaga tiko Turaga na Kalou ni lakolako ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na veiqase levu ni soqosoqo lotu Turaga na Kalou vaKarisito, na tabana levu vaka kina na Penitiko. Vinaka vakalevu Reverend na vakadewa vosa na tabana levu Turaga, nodra bula Turaga na Kalou na veiliutaki, nodra bula na vunivola levu, e vukevuke ni vunivola levu, nodratou bula na iliuliu ni veikomiti eso Turaga. Au sa masulaka nodra bula na veitalatala qase, o ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikoro, nodra bula na qase ni koro, nodra bula na iliuliu ni veimataisogosogos, nodra bula Turaga na Kalou na kena veiqaravi na valenivolavola liu Turaga. A kauta yani ka bote yani na veiyasai Viti na yasana e 14. Vinaka vakalevu o na veiliutaki, vinaka vakalevu Turaga ena mataka talei ni siga edai. Vaka tale ga kina na tabana levu na Anglican, tabana levu Turaga na Kalou, o na Kavitu, sega ni guilecavi na Katolika, nodra bula na veiqaravi, na vakailesilesi, valenivolavola liu. A kauta sobu na kena veitarataravi, vinaka vakalevu ena mataka talei ni siga edai. Na tabana ni Penitiko, vinaka vakalevu Turaga, Reverend Kurulo Turaga na Kalou, CMFI. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na Kalou, Reverend Ratabacaca Turaga na Kalou na All Nation. Vaka tale ga Reverend Mocakau Turaga na AOG. Turaga na Kalou, sega ni guilecavi Turaga na veitabana ni Penitiko tale eso. O na Salvation Army Turaga na Kalou, Emmanuel Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, so sega ni cavuta rawa. Sega ni guilecavi Turaga na Kalou na New Methodist Christian Fellowship. Vinaka vakalevu na nodra bula vakailesilesi. Vinaka vakalevu na nodra bula na italatala qase. O na veiwasewase ni veiqaravi, na veivalelotu lalai, na veimatasiga lalai eso. Au sa masula cabora vei keimami na nodra bula soqosoqo ni cauravou kei na goneyalewa, na nodra bula na mataulunivola. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, soqosoqo ni turaga, soqosoqo ni marama. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na kena veiqaravi, na kena gacagaca sa bula tiko edaidai. O Turaga na Kalou sa ivola dusidusi Turaga na Kalou. Ni ko ni sa bula, sa rawa ni bula vaka kina o na lewena kei na kena veiqaravi ena mataka vinaka oqo. Tamaqu, au sa masula ka cabora vakatavuravuraki vei kemuni. Vukei keimami Turaga me kakua ni keimami lako tani mai na yavutu Turaga na Kalou. Na yavutu Turaga na Kalou ni vakalotutaki na vanua Turaga. Veisautaki na bula. Sa rauta me kakua ni vakaviti Turaga na qaravi Kalou. O Turaga me vakaivola tabu, me veiliutaki kina na Yalo Tabu Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou me momona ni veiliutaki kina Turaga. O na Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu Turaga. Dusimaka tiko na bula Turaga na Kalou. Talaraki tiko na bai simede, talaraki tiko na bai vatu eso. Na duidui, na veirai mataca levutaki Turaga na Kalou, na veisei ni lotu Turaga. O Turaga na Kalou, ka viri na kawakawa ni loloma. Vakadewataki ni cula vata na lewe i keimami. Ni sa dua bau ga na keimami meca, se ko na tevoro. Keimami sa to vata ga e dua na tai. Ke sa neimami to ko Jiova, o cei na qai keimami meca? Ke sa tiko vata kei keimami ko Jisu, o cei me qai tu sakati keimami ena mataka talei ni siga? Vinaka vakalevu na kena irairai. Ko ni sa tekivu vakataikitaka na kena matanicagi edaidai Turaga na Kalou. Vakasucumi tiko na yalo ni duavata, vakasucumi na yalo ni veirogorogoci, na veilomani, na duavata, na isulu ni lokomi, na isulu ni veiqaravi na loma ni bai ni Kalou Turaga. O cavuraki laivi Turaga na Kalou na balavu se na dede, o ni veiqaravi, na itutu ko oqo e vakacalai keimami Turaga. O neimami sa bau wilika toka ni keimami sa bau dua na ka ena vuku ni itavi sa qaravi rawa mai Turaga. E kaya tiko na dina ni vosa Turaga, neimami caka vinaka e isulu madra ga e matamuni. Vukei keimami na neimami Kalou Turaga. Me keimami na nuinui tiko ki na dua na bula vou. Na ka dina se koya na bula e tarava mai na bula oqo. Turaga na Kalou, na kena igu, na kena sasaga, na kena cakacaka, na kena veiqaravi. Na yalo ni mamakutu Turaga na Kalou. Kena cola i vua Turaga na Kalou. O Turaga, vinaka vakalevu ni solia vei keimami na kena yalo. Vakasucumi keimami, vakamatatataka na matayalo i keimami Turaga. Na yalo ni toso, na yalo ni sasaga Turaga na Kalou. Ni duavata na lotu i Jisu Turaga. Ni sa dua bau ga na papitaiso, dua bau ga na Turaga, e dua bau ga na Yalo Tabu, e dua bau ga o kemuni na kena iliuliu. Ena mataka talei ni siga Turaga. Virinoca ki na matayalo i keimami Turaga. Na yalo ni cakacaka vata Turaga na Kalou. Se koya na takete levu e vakalalai ko eli. Me tawa na bula tawamudu Turaga. Na sasaga levu ni toso. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga. Sa tekivu vakarairaitaki tiko mai Turaga. Sa tekivu basika tiko na masu Turaga. Veisiga Vukelulu. Na veisiga Vakarauwai Turaga na Kalou. Keimami raica voto Turaga na mawe Turaga. Oti ga e dua na macawa ni masu Turaga. Declare-taki na COVID free 19 Turaga. COVID-19 free Fiji Turaga. Vinaka vakalevu. Oti tale e dua na macawa Turaga. O Turaga na Kalou sa laveti tale Turaga na Kalou. Na vakatatao, na restriction taucoko Turaga na Kalou. Sa rawa ni dola me caka na veiqaravi. I Turaga na Kalou sa via kaya tiko, sa via dusia tiko e dua na ituvatuva. Se dua na itukutuku Turaga. Ni o kemuni Turaga. Ni gauna e tiko kina na Yalomuni na Yalo Tabu Turaga. Ni tiko na duavata na cakacaka ni Kalou. O vinaka vakalevu Turaga. E vakavotui. Sega ni dua na ka ena tabonaki rawa, ena vakavotui Turaga. Ena vude ga, ena vakatakilai. Me da na dina mo ni vosa ko ni kaya. Na veika kece keimami vauca e vuravura, e vauci vaka kina mai lomalagi. Ke sereki e vuravura, sereki vaka kina mai lomalagi. Vinaka vakalevu na yalo ni duavata. Keimami kaciva na veilomani. Keimami kaciva na cakacaka vata. Keimami kaciva na duavata ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, so na ka mai vakacalakataka na lotu. Kerea tiko na veivosoti ena mataka talei ni siga. So na ka keimami kila, so na ka keimami sa guilecava. So na ka e nakiti, so na ka Turaga na Kalou, caka tu ga vakacalaka. Vukei keimami na neimami Kalou Turaga. Me kakua Turaga na keimami tagicaka se keimami kakua ni veivakaoti gauna na veika e sega ni betena Turaga, keimami toso na cavuikalawa ni vakabauta. Cavuikalawa ni vakanuinui kei na vakadinata. Ni o kemuni Turaga na icavacava ni lakolako oqo. O kemuni Turaga keimami na tavutu kece yani ki vei kemuni Turaga. Ni qai vukei keimami Turaga, me keimami tamata dina Turaga. Me rawa ni donu kina na vosa ni vola Turaga. O tamata yaga ka dina, ko sa dina ka vica wale, lesi mo lewa na ka vuqa, curu ki na marau ni nomu Turaga. Vinaka vakalevu na mataka talei ni siga. Sa koto vata na vakanuinui kei na vakabauta. Cula vata na lewe i keimami Turaga. Ena bula Turaga na Kalou ni qaravi itavi na taba ni were duidui ko ni vakatara Turaga. O me vakatuburi vakalevu na lotu i Jisu. O me rawa ni sautu kina Turaga na cakacaka ni lomamuni. Ko ni sa kacivi, ko ni sa lesi keimami kina. Ena kena itavi sa koto ina. Oqo na neimami masu. Sa cabo na vakanuinui kei na vakabauta. Vakalesui vei kemuni na rokovi, lagiti, dokai me nomuni tiko ga. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Au veikidavaki vakadua tale ena mataka nikua vei kemuni na qai sema tiko mai ena mataka vinaka oqo, vinaka vakalevu na veiciqomi tiko mai, vinaka vakalevu na nanamaki. Au vakabauta ni sa vakarau tale tiko ga na ulutaga na mataka nikua. Da vakavinavinaka ni ra mai veitomani tiko na masu na mataka nikua. O talatala qase Bulai mai na Emmanuel, vakatalega kina na liuliu ni veivakalotutaki ena tabana levu na Wesele, Reverend Koroi, ena mataka ni siga. Au na solia tiko dua na gauna oqo vei talatala qase Bulai, na qase levu ni Emmanuel, mataka nikua. Ena wasea mada ga cava biuta tiko vei ira na turaga. Veivakayaloqaqataki tale ga ena loma ni soqosoqo lotu na Emmanuel mataka nikua, ena vuku ni veituberi ni Yalo Tabu ki na nodra bula ena mataka vinaka edaidai. Vinaka, da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena mataka vinaka nikua. Baleta na nona veitalevi, na nona cakacaka yaco ena mataka vinaka edaidai. Dua ga na tikina au na gadreva meu na wasea vakalekaleka sara, vakalailai sara ena siga vinaka nikua me na rauti keda. Au vakabauta ni na veitalevi kina na Kalou ena siga vinaka edaidai, ka noqu tikina tiko ena mataka vinaka nikua. Ena rauta ni 3 na kaloko au yadra mai, au vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni taleva tiko na yaloqu na Kalou. Au taroga tiko na Turaga, Turaga, na cava meu na kauta, na cava meu na vakarautaka na siga edaidai, se na cava beka ena vakarautaki. De na masu beka ga se cava, ia au vakavinavinakataka na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Tukuna tiko vei keda na iVola Tabu ena siga vinaka edaidai, ena gauna sa vakalougatataki i Meri kina, sa i koya na tamata ni Kalou o Simioni. Ena Luke na kena wase e 2, kevaka da na lai vakawilika, sa i koya na Luke na kena wase e 2. E dua na ka bibi e cavuta tiko na tamata ni Kalou o Simioni vua na marama oqo o Meri. Tukuna tiko o koya ena siga vinaka edaidai, sa i koya na bibi ni Kalou o koya sa mai kunekunetaki tiko kina ena vuku ni na dolava o koya e dua na mata ni gaunisala ena basika mai kina na rarama. Sa dina. Turaga na marama, ena siga vinaka edaidai, eda vakavinavinakataka tiko na Kalou, levu ra vosataka tiko, e vakacava tu na rairai ni COVID. Eda vakavinavinaka vua na Turaga ni sa da mai vakanadaku e dua na gauna vinaka oqo. Baleta na cava? E dua na vuli levu mada ga vei au. Sa dina. E tabecaki kina na bula vakavuvale, e vakaqaqacotaki kina, e vakaukauwataki kina, sa i koya na qaravi Kalou ena veisiga. E dua na ka mada ga au vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena siga vinaka edaidai. Baleta na cava? Baleta na ka ena vica na vula dina ni lekaleka tiko. Ia da vakavinavinakataka na Kalou. Sa mai rawa e dua na ka, sa mai vakavotukanataki sara. Sa i koya e dua na ka, oya na kena rai na tamata me raica tiko na Kalou e qarava. Sa dina. Ena siga vinaka edaidai. Ia da vakavinavinakataka na Kalou, ia e dua na ka e vakatusa tiko na tamata ni Kalou o Simioni vei Meri. Tukuna tiko o koya ena basika mai, sa i koya e dua na ka e vakatokai tiko na rarama. O ira na Isireli era na ukucavutaki. Io, e kemuni na kai matanitu tani, ena basika mai kina e dua na rarama. Na rarama cava? Dua na rarama sa basika mai oqo. Sa dina. Ena siga vinaka edaidai, sa da mai masulaka tiko, sa i koya na mata levu oqo e vuravura vua na Kalou. Cava sa yaco? Yaco na cakacaka ni Kalou. Sa i koya ena loma ni vica ga na vula oqo me vakaraitaka kina, sa i koya ni Kalou e bula tiko. Sa dina. Sega wale ga ni cakacaka ena siga vinaka edaidai ena vuku ni mate, ki na bula vakayadudua ena vuku ni cava? Ni Kalou sa cakacaka mana tiko ki na noda bula. Kena ibalebale ni sa na dola na lotu, sa na dola na veiqaravi vua na Kalou, sa na dua tale na igu ni toso. Ena vuku ni cava? Baleta gona na rarama sa mai tiko ena siga vinaka edaidai. Dua tale na ivakarau, sa i koya na ivakarau ni qaravi Kalou. Ena vuku ni vakaukauwataki tale, liu se lai malumalumu na lolo, liu se malumalumu na masu, liu se malumalumu na noda raica tiko na vosa ni Kalou. Ia da vakavinavinakataka na Kalou ena siga vinaka edaidai, au vakabauta vei keda na tamata ni Kalou, vei keda na luve ni Kalou ena siga vinaka edaidai. Dua na cavuikalawa sa tekivu ena loma ni macawa oqo, eda na raica cake na rarama oqo me itakele, me yavudei ki na noda bula ena siga vinaka edaidai. Ena qai kaukauwa sara na noda qaravi Kalou ena siga vinaka edaidai. Levu na ka lelevu e yaco. Levu tale ga na cakacaka mana e yaco. Ia da vakavinavinakataka na Turaga ena siga edaidai. Ena vuku ni cava? Baleta gona, tukuna vaqo o Simioni vei Meri, Meri, na rarama. Sa dina. O Jisu Karisito na rarama ki na nomu bula me yavudei ena siga vinaka edaidai. Vakalougatataki keda tiko na Turaga ena mataka vinaka nikua. Veiwekani, da vakavinavinakataka tiko na vuku ni veiwasei mai vua na qase levu ni Emmanuel, Reverend Bulai, na mataka nikua. Da vakavinavinakataka tiko baleta e dua na veivakavulici levu e kauta mai ko COVID-19. E tiko tale ga kina na inuinui ni ko Jisu e vakatara na ka kece ga, e rawa tale ga ni dusimaki keda ki na ka levu rawa ni da cakava me da yaga kina vakalevu ki na nona matanitu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Da na goleva ga vakatotolo na karua ga ni wasewase ni noda veimasulaki ena mataka oqo. Tale qase Koroi, ena mataka nikua sa mai vakatakilai ni sa mai oti na COVID-19, na mate i Viti. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga. Kei na matai ni masu ni na masu kina, vakavinavinakataki ga na Turaga. Vakavinavinakataki na Turaga, ubiraki tiko ga na vanua lomani ko Viti na dra savasava i Karisito Jisu. Reverend Bulai, na karua ni ulutaga, na nodra bula era na veiqaravi tu, na frontliners, wili kina vuniwai, na nasi, ira na liga ni lawa ni noda vanua, ni lako tiko na curfew mai na 11 me yacova na 4. Vakatale kina so sa vale qai mai na cakacaka. Sa na sega na ivurevure ni lavo, na vurevure ni bula, leqa ni kakana, na vale, me qai nanumi tale tu ga ena ituvatuva. Au na qai mai masulaka tiko na bula vakailavo ni noda matanitu. Reverend Koroi. Sa cuva ena masu. Me vei Jiova na vakavinavinaka. Ni sa yalovinaka o koya, sa sega ni mudu na nona loloma. Kemuni sa na neimami Kalou levu. na Tamai keimami vakalomalagi, kemuni o ni dau taroga na vakavinavinaka. Ratou a vakabulai na lewe 10 na vukavuka. Qai lesu ga e dua me vakavinavinaka. Taroga na luvemuni, vei tale ratou na lewe ciwa? Ratou sa bula ga, ratou sega ni mai vakavinavinaka. Au marau, Turaga, ni rawa ni vakavinavinakataki ena teveli qo, ena vatavata qo, ena siga levu nikua, na nomuni veivakabulai. Me kila o Viti, na veimatatamata, o kemuni o ni veivakabulai. O Jiova Rafa, na Kalou dau veivakabulai. Kemuni o ni veivakabulai. Era sa waqawaqa ga. Era sa idewadewa ga. Era ligamuni ga o ira na dauveiqaravi. Na vuniwai, na nasi, na wainimate, o ira na ovisa, na sotia. Era mai veiqaravi. Ia o kemuni e nomuni na bula. E au na sala, na dina, na bula. Tukuna na luvemuni o Jisu, na bula e tu vei kemuni. E au ga na vu ni tucake tale kei na bula. Sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu. E sega ni dua na tamata e tu e vuravura oqo e nona na bula. E nomuni saka na Kalou. Keimami marau, au vakabauta ena siga levu nikua ni sega ni dinau o Viti ki vei kemuni, baleta sa mai cabo eke na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou, na nomuni a tara na veiliga era veiqaravi. Vinaka vakalevu na Kalou, na nomuni a tiko ena yalodra me ra yalodina, nodra qarava na itavi qo e tu kina na bolebole, tu kina na mate. Keimami rogoca ni ra mate tale ga eso na vuniwai ena mate qo. Keimami marau ni vagalalataki o Viti, cavuti na vakavinavinaka. Keimami vakabauta na tamata vakabauti kemuni, ni o ni a rogoci keimami na neimami masu, keimami sa cavuta na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na Kalou, nomuni dau rogo masu, nomuni dau tiko vata kei keimami, nomuni tokoni keimami ena vanua oqo o Viti, me dua na vanua e vuravura e curuma mai na Koviti-19, ia e sega ni vakamatea e dua. Turaga, me keimami na qai lako tale i vei? Keimami na bese ni lako tale ka vakararavi, vakarorogo tale vua e dua. Keimami sa na via gole ga yani vei kemuni. Na vuvale, na bula vakayadudua, sa masu ni Turaga, ni keimami sa na vakaiotaka me keimami lako yani vei kemuni, me sa mai raica nomuni cakacaka levu na Kalou. Keimami cavuta ga na vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka ni veivakabulai levu ni sa vakayacora. E mate udolu vakaudolu ena veiyasai vuravura. Keimami sa vakavinavinaka ni o ni lomani Viti na Kalou. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na Kalou. Nomuni lomani keimami, moni rokovi, moni dokai tu ga. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. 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 Ena mataka vinaka edaidai, cabori tiko vei kemuni na vakavinavinaka, na vakamuduo. Ena siga vinaka nikua, ni ko ni sa rui Kalou yalovinaka. Na nomuni yalovinaka ena vuku ni nomuni veimaroroi ki na bula ena loma ni neimami vanua o Viti. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka edaidai. Laveti vei kemuni na Kalou na nodra bula taucoko sara, na vuniwai, na nasi. Turaga, na itavi levu era mai qarava tiko ena vica na macawa sa oti oqo na Kalou. Ena kena gadrevi me tarovi tiko na mate oqo na Kalou. Ia keimami vakavinavinakataka na veika o ni sa bulia oti na Kalou ki na yalodra, me ra cakava kina na itavi bibi oqo na Kalou. Sega ni rawarawa na yadra bogi. Sega ni rawarawa na Kalou se ko na yadra ena vica tu na aua. Sega ni rawarawa na Kalou na biubiu mai ena loma ni matavuvale. Sa taura ga na Kalou na nomuni kaukauwa vuni na Turaga na siga vinaka edaidai ki na nodra bula. Vinaka vakalevu na nodra bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na siga vinaka edaidai, keimami vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka tiko na bula o ni solia vei ira, na kena vakasamataki, na kena monataki na Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na Kalou na nodra bula. Keimami sa sereka tiko na veivakalougatataki na Kalou. Turaga, na siga vinaka edaidai, dina ni sa mai oti. Ia Turaga, na siga vinaka edaidai, keimami sega ni guice na vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni nomuni cakacaka mana ena siga vinaka edaidai ki na nodra bula vakayadudua. Vinaka vakalevu na nodra bula Turaga na siga edaidai. Laveti tale ga vei kemuni na Kalou ena siga vinaka edaidai, vei ira taucoko sara na turaga, na marama era sa mai biu cakacaka ena vica na macawa sa qai oti oqo. Turaga, na siga vinaka edaidai, tiko na nuiqawaqawa, tiko na Kalou se koya na veika e vakasamataki tiko me bula kina na loma ni vuvale. Turaga, na kakana, na ka vakailavo na Kalou, sa vakarau tekivu na vuli. Ia keimami sa laveta vei kemuni na Turaga na siga edaidai. Keimami sa laveta na nodra bula vakayadudua. Turaga, na veivuvale taucoko sara i Viti. Na turaga, na marama, e Turaga, na siga edaidai, na nodra bula na isolisoli, na nodra bula na cauravou, na goneyalewa, Turaga Jisu, ena siga vinaka edaidai. Keimami sa gadreva na nomuni veivuke. Keimami sa gadreva na nomuni cakacaka yaco. Keimami sa gadreva na nomuni cakacaka mana. Ni vakaraitaki kemuni tale mada na Kalou ena siga vinaka edaidai. Ni dolava na Kalou se koya na gagadre oqori ki na veimate ni katuba. Ke so, e so na ka e tu na Kalou me bucini cake na Kalou ena ka vakabisinisi se na cakacaka tale e so na Kalou e tu. Turaga, ena siga vinaka edaidai keitou sa masu vei kemuni na Kalou ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, ni dolava na kena veimate ni katuba taucoko sara na Kalou. Turaga, mai na tokalau, na vualiku, na ceva, na ra. Turaga, na vanua, na veikabani se na matanitu. Turaga, na siga vinaka edaidai mo vukei ira, o ira na nomuni tamata, o ira na nomuni vada era sa biu cakacaka mai me ra vakacakacakataki tale na Kalou. Turaga, na siga vinaka edaidai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito, ni veitalevi, ni cakacaka mana kina na Kalou ena mataka vinaka edaidai, me sotavi kina na gagadre na loma ni bula vakavuvale ena mataka vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na nomuni cakacaka yaco. Vinaka vakalevu, keitou sa vakabauta na nomuni dola katuba, keitou sa vakabauta na nomuni veitalevi ena mataka vinaka edaidai. Jisu na iVakabula. Keimami veivuke masu vei kemuni Turaga ena vuku ni bula ni matanitu lomani ko Viti. O Turaga, na bula vakailavo keimami sa rai tu ga ki vei kemuni, o kemuni ni taukena na ka kece ga. O kemuni lewa na ka kece ga. O ni bulia Turaga na Kalou, e vakarogotaki tu ga na ka kece e toka ga ena ruku ni nomuni lewa. Vinaka vakalevu na mataka oqo Turaga, ni se koto na inuinui, se koto Turaga na Kalou na ivurevure ni veika. Ke sa mani tao kece na ka i vuravura oqo, me keimami kila ni tiko e dua ko e lewa na ka kece ga. Baleta na vuravura mo ni bulia, na qeteqete ni ligamuni e koto kina na vuravura, wili kina ko Viti lomani na mataka nidai. Au sa dulaka ki vei kemuni, keimami dumuca tale ga na Yalomuni na Yalo Tabu, kemuni na solia na vuku, na yalomatua, na yalomakasa, na kila ka, na kena maroroi, na kena yalomatuataki Turaga na Kalou. Na veika lalai ka dau tu vei keimami Turaga, e sa idewadewa vei ira na tawa vakabauta me ra kila ni bula tiko e dua na Kalou. O koya era lewa na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, keimami qai rai tale ki vei ni sa tu ga vei kemuni na bula Turaga. E sega tale e dua na itakataka ni veika vinaka e Viti, vuravura nidai. Ni sa taka ga mai vei kemuni na ulunivanua. O Turaga na Kalou, na ivurevure ni veika vinaka kece ga. E vaka Turaga na Kalou ni tiriva sobu na kumi Eroni Turaga. Na ilumu mai Eremoni Turaga, ko oqo ena vukei Viti, na vueti Viti, na tara cake e dua na vatavata ni vakanuinui kei na vakararavi, golevi kemuni. Jiova na ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, sa masulaka. Ke tu na veivuke lako mai vanua tani Tamaqu, vakadretaka matailalai keimami. O Viti na sega ni bula ena veika ni vuravura oqo. O Viti na bula Turaga, na koula, na siliva, na varasa, na daimani, e nomuni na ka kece ga ena mataka talei ni siga nidai. Tamaqu, sa masu ena vuku ni matanitu levu, na kena tuva na ituvatuva. Vakarau kacivaki na budget oqo na vula o Julai, Okosita Turaga. Na ituvatuva ni yabaki vou vakailavo ena cici mai. Ena veika kece Turaga, na kena sagai me bonati Turaga na Kalou. Ena veiyasana kece, na vei ministries, na vei departments Turaga, na business house Turaga na Kalou. Na vanua me vaqara me kau mai vei na neimami Kalou. Keimami sa rai ga ki vei kemuni Turaga. O ni na vakavurea, o ni na sovaraka, o ni na vakaiyautaka, o ni na qai tuvana Turaga. Me laurai kei na qaqalo ka ni ligamuni Jiova. Sega ni lekaleka me dodo me ni, e sega ni dudu na daligamuni me rogoca na neimami masu. Keimami qai tagici kemuni Turaga. Ni qai nanumi Viti Turaga. Ke sa kakua vuravura ni sega ni rawa na ka vakailavo e sa na mai cava koso. Keimami sa rai tu ga vakagutu ki lomalagi. Ni qai vukea Turaga na Kalou, solia, tuvana vata na kena vakasama eso Turaga. Ni qai takosova Turaga na veituvatuva lelevu, tuvatuva lalai, vakabisinisi, vakailavo Turaga. Au masu Turaga na Kalou, tabana ni otela kei na saravanua. O veibisinisi levu, bisinisi lalai. O na tabana ni vuka Turaga. O e vanua tani kei na loma ni vanua ko Viti. Au masu na noqu Kalou Turaga. E yadravaka na yaloka ni matamuni vituvitu Jiova. Wanonova matua Turaga na Kalou. O vakarautaki kemuni, nomuni duatini, kemuni control taka kece tu na economy, na karasini, na daimani, na koula, na ka kece oqo. E vure kece ga mai vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na mataka talei ni siga nidai. O kemuni Turaga na Kalou, financial controller levu. Kemuni na CEO levu. O kemuni na general manager levu Turaga. O kemuni na tuvana vakamatau na ka baleti Viti. Na kena iyau, na kena ilavo, na kena ivurevure taucoko ni bula. Keimami sa rai ga ki vei kemuni ena mataka talei ni siga. Oqo na masu ni vakanuinui kei na vakabauta. Sa cauma dela dredre ni vakabauti kemuni. Neitou isoro, neitou iVakabula ko Jisu duadua ga. Emeni, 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 emeni. Da vakavinavinakataka tiko na mataka ni siga nidai. Mai vakacagau tiko vei keda na masu. Ka sa da vakavinakataka tale, da kidavaka tale tiko ga na bula ni qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui. A mai tomani keda tiko ena mataka ni siga edai. Kau sa na solia saka tiko vei ira na gauna ena vuku ni kena tuva tiko vei keda ena mataka nikua, ena vuku ni masu kei na text sa tu i matada ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, turaga Sosea. Au vakataumada vakavinaka vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, da sarasara tu mai ena porokaramu, au kila e dua vata kina na lotu vaKarisito ena noda vanua. Ena siga vinaka nikua, vatavata, au curu mada ga mai, au vakila na ilumu e tu e loma ni rumu qo. E dina kina vei au na Same 133, raica na kena yaga, raica na kena matavinaka ni ra tiko vakalomavata na veiwekani. Sa vaka na ilumu, e sa vaka na ilumu talei ni turu mai uluna me yaco sara mai i kumina, ka yaco sara ki na tutu ni nona isulu, nona kote. Ena siga vinaka nikua. Qo gona au veikidavaki tale vakadua ki na nomuni bula na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, kemuni sema tiko mai ena gauna vinaka nikua. Au na vinakata meu lululu mada ki na qase levu na veiliutaki, talatala qase Ponijese Sokomaiwai Bulai, ni bula vinaka. Bula vinaka. Vata ga kina liuliu ni veivakalotutaki na noda lotu levu, Reverend Iliasa Koroi, ni bula vinaka talatala. Ka ni marau ni tiko na siga levu nikua. Au qai lako tu mai dua na bose, kaciva na matanitu. Ka bosei kina na ka sa na vakarau dola ena 26 ni siga, na siga vakarau buka ga. Qo ka tiko kina na iliuliu ni lotu, tiko tale ga kina o Reverend Iliasa Naivalu. Naivalu, io. Na vukevuke ni Vunivola Levu, e. Sa da vakavinavinaka ga vakalevu vua na Kalou. E dua na ka au a vakauta wavoki tiko. Na soqosoqo lotu kece e tu na tuvatuva ni masu. 74 na siga, calubi tu na masu na noda vanua. 74 na siga. Tekivu na Maji 22 na gauna e matai ni Siga Tabu e sega ni caka kina na lotu. Sa dina. 74 na siga, ratou masu na New Methodist, ratou masu na tabana levu, ratou masu na CMF. Na gauna mai caka kina i ke na masu, matai ga ni macawa, matai ga ni macawa. Oti vakadua na COVID-19. Sa dina. Karua ni macawa, na macawa sa oti, sa kaciva kina Siga Tabu, sa vakarau dola na lotu. E dina sara ni yaco ga na 100, ia sa dola. Sa kacivaka nikua na matanitu na ivukevuke ni permanent secretary, na vunivola tudei ni bula, ko ratou lako mai vata kei Doctor Tuere. Da vakavinavinaka kina vakalevu ni sa dola. Dina sara ni 100 lako sobu, ka tu tale ga eso na condition, kau raica ni rawarawa sara. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ena ka sa mai yaco. Vinaka vakalevu Viti na dau sema tiko mai kei na porokaramu vinaka oqo. Au kila ni sa veitakatakai tale tu ga na text ka tu qori ena, oh, hallelujah. Ena veimasulaki. Vinaka ni ratou tiko na prayer warriors, ratou dabe tu qo me ra masulaki kina. Kau kila ni tu na noda vinakata me cavuti na yacada. Sa dina. Ni baleta na text tu qo. 30. Hallelujah. Sa 30 tu mada ga na text. Kau vakabauta ni da vakanuinui. Ni ratou masu tu ga na tamata ni Kalou ena vanua oqo. Noda itavi na vakabauta mai sara qori. Io. Nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Sega ni dua na ka e dredre, veiwekani. Ni gauna mai takoso kina COVID-19, sega tale ni dua na iwali. Io. E dua ga na kena iwali, o koya taubale e dela ni wai, veisautaka na wai me waini, tucake na wamalai. E rai tale na mataboko, cancel-taka e rua na veibulu, kaciva dua na tamata mai na ibulubulu. O koya ka keitou mai dabe kina, e rawa ni keda mai veitiki ni yago i Karisito ena siga vinaka nikua. Ke dua na wali ni COVID-19, sa rauti Jisu ga, Kalou ga sa rawata. Sa dina. Ena siga vinaka nikua. Kau vakavinavinakataka kina na Kalou ena vuku ni veivakabauti. Vei keda na koro vakaviti, sa yaco tiko mai na itukutuku na nomuni dau namaka tiko. Na veivukelulu vakaoqo ni ra lako mai na liuliu ni lotu, se era tala mai na nodra mata me mai caka na masu ena siga vinaka nikua. Ni na cava tale ga na COVID-19, se mai toso na relax ni restriction, ena sega ni kauta laivi na masu sa caka tiko qo. Mai na veivukelulu. Oh, hallelujah. Ka vaka tale ga kina ena veivakarewai. Na tabana levu sa na lako tu ga mai na veimacawa. Baleta ni lelevu na lewena, vei keda vakarorogo tu mai. Vei keimami, keimami lewe lalai sobu, keimami na namaka tiko na veikarua ni macawa. Ena lako tiko mai e dua na mata mai na veisoqosoqo lotu kece. Me ra lako tiko mai, me keimami mai masu vata ena siga vinaka nikua. Kau vakabauta na masu ena caka i ke, vakabauta mai ke. Io. Kaya na iVolatabu, kevaka dou sa tu vei au, Ka sa tu vei kemudou na noqu vosa, ka kece ga dou kerea. Kena vosa vakaperitania e rogorogo vinaka. Whatever you desire, so na kena vakadewa, whatever you wish. Ka ga dou vinakata, ena vakayacori vei kemudou, ena yaco. Ya na bibi ni vakabauta. Qo na ka e duatani kina na Kalou vata kei na kawa vakavuravura. Erau tukuna tiko na vuniwai nikua, Doctor Fong vata kei Doctor Tuere. Erau kaya tiko, na science a tukuna qo. Sa koya qo, sa mai cava i kena science. Haleluya. Sega ni tarovi kina na tamata e vakabauta na Kalou. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e tiko tale ga na vunivola levu. Vukevuke ni vunivola levu ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma, Reverend Iliesa Nivalu. E vakaraitaka o koya na mate levu ka yaco mai. Na nona yanuyanu qai, e vaka e lade kina, e. Sa dina. E lade kina na Spanish flu. Kena ibalebale, sa cakava oti na Kalou, ena cakava tale. Io. Koya gona na veivakayaloqaqataki tiko vei keda. Ni gauna sa tao, na gauna sa tavutu, na gauna sa sega ni rawa, na gauna o sa biliraki kina, na gauna o sa kavoro kina. Dua na iwali ni leqa sa bera ni veisau. Koya keitou domolevutaka tiko nikua. Haleluya. Kau vakabauta na isoqosoqo lotu vaKarisito e duavata tiko nikua, e domolevutaka tiko ni wali ni leqa sa i Jisu ga. Vinaka. Koya gona e vica na text sa tu qo, talatala. Ke rawa ni, na levu ga ni ka o rawa ni cavuta na nomu masu. Haleluya. E dua e vuce tiko na ruku ni daligaqu i maui, e mosi tale tu ga. Dua tale qo me masulaki na bula nei Simeone Tokona. Dua tale qo, au gadreva me dua na noqu cakacaka, promotion, ka me vakarautaka tale ga na Kalou e dua na lewe ni vale, e dua na sui ni sarasara e maui. Baleta na ka qo, na ka qo, tolu na ka kece ga dou kerea vei, e so na gauna dou vakaweleweletaka tu. Kerea na watimu, kerea nomu cakacaka, kerea nomu motoka, kerea nomu vale. Tolu na ka ga dou kerea vei Tamaqu na yacaqu. Kena ibalebale, na list e unlimited. Amen. Sa na qai vakatoka vei kemuni talatala na list cava ko na yaco kina. Mai na matai ni page qo e walu toka. Ke tolu se va se lima se ono. Io. Turaga kei na marama, duavata mai sa na qori. Io. Keitou sa duavata kei talatala na liu ni veivakalotutaki ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ena masulaka eso na text sa tu rawa qo. Haleluya. Io. Sa masu. Naka Turaga Jisu. Keimami sa cabe yani vei kemuni na Kalou, e tu vei kemuni na lewa ni veika kece ga. Au sa nanumi koya e solia tiko mai qo na nona itukutuku ni vuce tiko na ruku ni daligana i maui ka mosi tale tiko ga. Au sa masulaki koya vaka tale ga kina vei ira kece ga era tauvi tu ena mate ni daliga duidui eso. Au sa nanumi ira ena siga edaidai. Sega tale ni dua na kaukauwa, na yaca ga i Jisu keitou sa cabora edaidai. Ni sega na bula ena vukuna e dua tani, sega tale ga na yaca e soli tu na ruku i lomalagi me bula kina na tamata, na yaca i Jisu ga. Au sa masu kina siga levu nikua Turaga, ni na vakalougatataki na nona kerekere ka na soli vua na bula ena gauna sara ga oqo. Yaca i Jisu me kau tani na mosi, kau tani na vuce ena mataka nidai. Au sa masulaka tale tiko ga na bula i Simione Tokona, nona bula ni veisiga se cava na ka e gadreva, o ni kila na Kalou na veiyalo kece ga, ni totaka, ni vakalougatataka. Au sa masu, se cava nona leqa vakavuvale, nona bula ni cakacaka, se na cava ga e gadreva, ni Kalou dau veisotavi na neimami Kalou. Au sa masulaka tale tiko ga na kere cakacaka, na promotion, ka e baleta na nona vakarautaki nona lewe ni vale. Au sa masu Turaga, kemuni ga o ni na digitaka vua na watina me rawa ni vakarautaki kina vaka kina nona cakacaka, ni na qai totaka na Kalou. Ena yaca i Jisu, e kaukauwa, na vorolaka na veilati kece ga, ka na ia na veisereki, na veivakalotutaki, na veivakabulai. Turaga, au sa masulaka tale tiko ga na bo levu e tauva tiko na yavana imatau, dua na itokani ena yakavi nikua. Ena yaca i Jisu me kau tani, lako tani, me kacabote, me rawa ni basika na bula ena gauna sara ga oqo, me mudu, me tagutuvi, kau tani, sereki ka galala kina ena yaca i Jisu. Na mate vuce oqo me lako tani ena yago ya. Sa masulaka tale tiko ga na bula ni Atonio mai Labasa, nona tauvimate. Sa nuitaka na Kalou, sa sega tu mai valenibula na kena iwali. Sa sega mai valenibula. Ia au sa masu ena yaca i Jisu, ligamuni e sega ni lekaleka, ena dodo sobu mai na tara i Atonio edaidai, ka na kau tani kina na mate ena siga nikua, ena yaca ga i Jisu Karisito. Qo na masu e cabo ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. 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 Ciqoma na bula. Vakabauta na bula. E kaya ko Jisu vei Patimeo, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Sa dina. Vei keda vakarorogo tiko mai, ke mani mosi tale tu ga na yagomu, lako yani na masu ni mosi. Ke ko bo tiko, lako yani na masu ni bo. Io. Ke ko vaqara cakacaka tiko, lako yani na masu ni cakacaka. Ciqoma. Ni sa curu ga yani na airwave, ciqoma. Se ko vakarorogo tiko na talevoni, se ko vakarorogo tiko na television. Vei keda qai lai sarava malua ena Mai Television FB page, na volamata i muri. Ciqoma me nomu. Na masu e cakacaka mana ni Kalou. Keda sa bless-taki dina na tamata lotu vaKarisito. Ena yaca i Jisu, kaya na iVola Tabu, qo na ivakatakilakila eso e muri ira era sa vakabauta. Cemuli na tevoro. Vosa duidui eso. Ko tomika na ka e gaga sara. Se ko tovolea na ka e sega ni vinaka. Ko na sega ga ni ca. Baleta ni cakacaka mana tiko na Kalou. Nanuma tiko e lima na yaca e soli mai veiwekani, lima na yaca. Veivakurabuitaki, vakavuvuli, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, Tui ni sautu. 800 na yabaki bera ni sucu, sa liu tu mai na yacana. Kena ibalebale keitou dabe tiko nikua, keitou dabe tiko ena kaukauwa ni yaca oqo. Na authority ni yaca oqo. Mai, vica tale sa tiko qori. Dua tale qo talatala qase Osea. O Susan from Navua not feeling well due to old operation. Dua ya, o Filo, sa vakasukai mai valenibula. Hallelujah. Sa oti ko vuniwai, sa oti na vuku vakatamata. Sa oti tale ga na science. Na vuna ga qai tekivu kina na Kalou. Dua tale qo, Heritage Building naturally for open doors, favor of God is running of his business. Kena ibalebale dua na macaka bisinisi. Qai kena ikaciwa e tiko qori, malumalumu ni yago, e yacovi au tiko kei na bula ni gunu, mateni, kei na lasa e tuba. E cakava tiko neitou ta. Hallelujah. Vei keda kece e lasa tiko i tuba na o ta, na siga vinaka nikua, vakarau masu yani ke. Ta ko vakarorogo tiko mai, cakava kina e dua na ka. Sa vakarau kerei qo na Kalou ka lewa na ka kece ga, me sa mudu na lasa i tuba, me sa mudu na mateni kei na lawa vakaveitalia. Keitou kena tamata wale ga. Father, in the mighty name of Jesus, I pray for Susan's life, Father, in Navua, due to an old operation and infection of the disease and also the sickness. Father, in the mighty name of Jesus, I uproot, I cancel the spirit of infirmity, the spirit of sickness in Susan's life. Get out, you are illegal, you are trespassing. That is the body of God, that is the temple of God. Biuta na bula nei Susana ena mataka talei ni siga. Lako laivi mai vakavuna tu na bobula, mai vakavuna tu na vakatotoga ni bula. Lako laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tamaqu, au sa masulaka na bula i Filo. Sa sega ni rawa mai valenibula. Na mate ni sucu, Turaga na Kalou, e sa kakana tiko ga, e sa tete tiko ga. Tamaqu, au sa vosa ki na sucu, au sa vosa na viciko, na sui, na lewe, na dra. Cakacakataki iko me vaka na inaki ni nomu buli ena mataka ni siga nidai, Tamaqu. Au sa masu, position taka lesu tale na veika sa mai butakoca na tevoro, Turaga. Au sereka na ilumu ni bula me drodro, Turaga. Ubiraki koya na nomuni dra savasava mai buradelana ki na qeteqete levana ena mataka ni siga nidai, Turaga. Vinaka vakalevu kemuni na linji, kemuni na ivadreti, kemuni na Panadol, o kemuni na vuniwai, o kemuni, Turaga, na vu ni bula vei Filo ena mataka talei ni siga nidai, Turaga. Bonati koya, bonata na bula, Turaga na Kalou, nomuni dra savasava. Vakatakilakilataki koya na Yalomuni na Yalo Tabu. Natural business, Turaga na Kalou, sa masulaka open doors. Oh, and God's favor, Father, in the mighty name of Jesus. Father, we pray for open doors and we pray for God's favor, Father, in this business, Father. Whatever it is, maybe they are asking for financial assistance and whatever it is, Father, and the open doors, Father, we pray. Oh, Father, we promote, Father, the economy of the kingdom of God, Father. Oh, to come in and take over and take control in this business. Tamaqu, au sa masulaka. Au sereka na ilumu ni bula, katuba tadola, vakacoka, cakacaka mana. O na bula vakailavo, vakatawana na kena ituvatuva vakaivola, Tamaqu. Au masu sereka kina ilumu ni bula ena mataka ni siga nidai, Tamaqu. Otioti ni ulutaga, baleta, Turaga na Kalou, na tauvimate, na bula ni nodratou na kei na daumateni, gunugunu yaqona, lasa i tuba vei nodratou ta, Tamaqu. Au sa masulaka, leqa vakavuvale, leqa vakaveiwatini, Tamaqu, sa tu saqata. O iko na yalo i lasa i tuba, iko na yalo i gunugunu yaqona, kana tavako, na mateni, na vakavuravura, biuta na bula ena kaukauwa mana i Jisu. Vakavelavelataki vuravura, Turaga. Vakadradralukataka na ikanakana kei vuravura, na ikanakana i lasa i tuba, Tamaqu, nikua. Veisautaka vakadua, Turaga. E sega ni o koya dina oqo, Tamaqu. O kemuni na Yalomuni na Yalo Tabu, tikori koya, Turaga. Conaki koya ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, kaciva na veilomani, loma ni vuvale, na bula na veiwatini, Turaga. Lesu tale kina bula ni duavata. Lesu tale kina vakataucokotaki ni vuvale ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Oqo na neitou masu. Cava na vakanuinui kei na vakabauta. Vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na vakabauta na ka e duatani kina na tamata e torova na Kalou. Kaya vei keda na Vola Tabu, ko sa torova na Kalou me vakabauta, ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Leqa cava tiko oqori? Levu na ka e lako mai, na text e lako mai, levu na email e lako mai, levu na qiri e lako mai. Sa suka mai valenibula, sa tao, na tavutu, kavoro matavuvale, veibiu 5 na yabaki, 10 na yabaki. Kalou ga e rawata. Ya na vuna e lako mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kaya ko koya, sa tu vei au na Yalo i Jiova, sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na dravudravua. Dravudravua, rau tiko na vosa ni Kalou. Na rai tale vei ira na mataboko. Ke iko sega ni rai vinaka tiko, rai vakayago se rai vakayalo. Ke ko yalowai tiko, levu na ka ko sega tiko ni kila, rau tiko vakavinaka na vosa ni Kalou. Kaya na iVola Tabu, vagalalataki iko ra sa mavoa. Na kavoro, na biligi, vakanadakui ni bula, rau tiko vinaka na vosa ni Kalou. Kaya ko koya me ra sereki tale ga, ko ra sa bobula. Bobula tu ena ka vakayago, bobula tu ena vesuki ni vuravura oqo, rauti keda vakavinaka. Kaya ko Jisu, meu vunautaka tale ga na yabaki vinaka i Jiova. Sa kaya mai ko vuravura sa tao, na Kalou ena dolava. Sa kaya mai ko vuravura sa sega, nanuma tiko, o koya e lako mai me vuabale Sinai, setapapa ki na noda bula. Turaga kei na marama, me vaka sa tarai keitou tiko na gauna, keitou sa na sureta na bula talatala ga Potisese, vica tale tiko oqo. Mosi tiko na uluqu, e vaka na migraine. Dua tale oqo, e vuce tiko, e laurai tiko e ketequ. Kei na, e dua na vuce, dua na vuce e laurai tiko e ketequ. Masulaka tale na bula ni matavuvale. Dua tale oqo, dua na turaga, na yagona tabu, e lutu tiko na yasa ni matau. Na nona yaya beka vakatagane, yasa ni matau, e lutu tiko. Na dua tale oqo, na luvequ tagane, e dabeca nona veitarogi, na yabaki qo, ena kalasi 1. Baleta ni balavu tiko na sereki ni vuli. Qo ena tutu ni tukutuku ni veigauna. Na sereki ni vuli balavu duadua qo. A voleka ni lako qo na ikatolu ni vula. Ena kalasi 8 tiko. Vei keda kece na gone vuli kalasi 8. Keda vakarorogo tiko mai. Kei keda kece na tama ni gone, dau veisusu, dau veiqaravi. Vei keda veitarogi tiko na luveda, kalasi 8 me ra lako na secondary. Vei keda tale ga ena year 12 kei na year 13, da vinakata tu beka na tertiary. Qo na kena masu. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga ena siga vinaka daidai, keitou veivuke masu tale vei kemuni. Ena mataka vinaka daidai, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veitalevi ena siga vinaka daidai. Vei ira era tauvi mate na Kalou, ena siga vinaka daidai keimami sa masulaka na nodra bula. Turaga ena siga vinaka daidai keimami sa cudruva na yalo ni tauvi mate. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka daidai sereka na yago oqo. Ena siga vinaka daidai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito na Luve ni Kalou. Ena siga vinaka daidai, vinaka vakalevu na Kalou vei ira era vaqa na cakacaka. Turaga ena siga vinaka daidai keimami sa laveta tale ga na nodra bula vei kemuni. Turaga ena vuku ni matavuvale ena siga vinaka daidai. Ni ko ni na veivakarautaki na Kalou ena mataka vinaka daidai. Ni dola katuba na Kalou ena siga vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi na Kalou. Vei ira era vaqa na cakacaka, ni ko ni na veivuke kina na Kalou ena loma ni macawa oqo. Turaga ena loma ni macawa mai qo na Kalou era na vakavinavinaka vei kemuni. Ena vuku ni nomuni veisotavi na Turaga ena siga vinaka daidai. Ki na nodra bula. Vinaka vakalevu na Kalou vei ira taucoko na gone vuli na Kalou. Vakarau na Kalou me na tekivutaki tiko na vuli. Turaga ena siga vinaka daidai keimami sa laveta na nodra bula vei kemuni. Turaga na veika era na sotava na Kalou ena loma ni koronivuli. Vinaka vakalevu na vuku. Vinaka vakalevu na yalomatua. Vinaka vakalevu na lomakasa. Vinaka vakalevu na lomadei. Turaga ena siga daidai ni ko ni sa solia vei ira. Turaga na nodra veitarogi na Kalou. Vinaka vakalevu na pasi. Vinaka vakalevu na 100% na Kalou. Vinaka vakalevu na excellent na Kalou. Turaga ena siga vinaka daidai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Keimami sa vakadrodroya na Kalou na kena ilumu ena siga daidai. Vei ira era gagadre tu na Kalou ena siga vinaka daidai. Me na drodro ki na nodra vuvale, drodro ki na cakacaka, drodro ki na vuli na Kalou ena loma ni macawa mai qo. Vakavinavinaka tiko vei kemuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Au kila ni sa toboki keda na kaloko na siga vinaka nikua. Taumada au vakavinavinakataka na Kalou na program vinaka oqo. Ka na soli tiko na vo ni miniti oqo vei rau na talatala e rua me rau, ka ga rau vakaraitaka, via vakananumi tiko yani vei keda na lewe ni lotu, tiko na liuliu ni lotu ni lotu Wesele e Viti ki na tuva na liuliu ni veivakalotutaki. Ena so na program e yaco tiko me na vakananumi vei keda. Ka vaka tale kina na iliuliu ni soqosoqo lotu na Emmanuel, e tiko vata kei keda ena interdenominational church. Na soli sara tiko na gauna oqo, talatala Ponisese. Dua na ka via vakananumi kina nomudou program ena Mai Television. Ki vei ira tale ga na lewe ni lotu. Na vakatotolo sara vei kemuni na italatala qase, vakavinavinakataki tiko mai na veitokoni ena vuku ni program ena siga edaidai. Ra tiko na italatala, talatala qase ni NCF ena siga vinaka edaidai. Vakavinavinakataki tiko. Gadrevi tiko ga se i koya na noda lotu ena macawa oqo. Vei kemuni na italatala qase taucoko sara e Viti, Vanua Levu, vei kemudou mai Vanua Levu. Au vakabauta na loma ni macawa mai oqo sa ra na qai tekivu kina, se ra vakadodo tale mada na loma ni macawa oqo ena vuku ni lotu vakavuvale. Ia na vakatau tiko ga vei kemuni ena siga edaidai, gadrevi ga ena siga vinaka nikua se i koya na noda veitokoni, sa tekivu tale tiko na soqoni ena loma ni macawa oqo me na veivakalougatataki tiko kina na Kalou. Talatala, ni vakaraitaka na nomuni program ena veimacawa ena Mai Television, vei so era dau vinakata me ra sarava tu na television. Vinaka, na program ga na veimacawa, au vakabauta ena siga vinaka edaidai, ena vakaitavi tiko ga kina se i koya na italatala qase mai Nadroga vata kei na italatala qase i Suva. ena vuku ni veimacawa me baleta tiko ga na celebrate the new covenant. Au vakabauta ni siga vinaka dede vei kemuni na vakamuria tiko mai, vakavinavinakataki tiko se ko na nomuni vakamuria tiko mai ena toso tiko ga se ko na program oqo ena veimacawa taucoko sara ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu talatala qase, vinaka vakalevu sara. Vei keda na lewe ni lotu na Emmanuel Interdenominational, sa sureti tiko vakalevu vei keda na dau sema tiko mai na nomuni program, ni share-taka na program. Noda itavi na lewe ni lotu, sa itavi ni talatala, vakadewataka tu na vosa ni Kalou. Sa tu qo na mona livaliva vei keda na lewe ni lotu. Levu na gauna da sarasara tu ga da kana cuvacuva. Wasea yani na nomu friends. Levu na gauna da wasea tu na cakalovo, da wasea tu na qoli, da wasea tu na soqo. Sega ni wasei tu na vosa ni Kalou. Au sa kerekere vei keda na lewe ni lotu na Emmanuel International Church me da wasea yani na itukutuku e dau kaburaki tu ga yani ena Mai Television Facebook page. Tiko tale ga qo na iliuliu ni veivakalotutaki, talatala qase Iliasa Koroi ena Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Dua na nomuni itukutuku, so na program e dodonu me ra dau sema tiko mai kina na lewe ni lotu. Vinaka, sa tu mada mada, au sa cavuta saka na vakavinavinaka vei kemuni na qase levu. Emeni, emeni. Ni rawa ni bau mai dabe e yasamuni na siga levu nikua. Sa vakavinavinaka ena program vinaka qo. Dua ga na, vica ga na ka, dua, noda masumasu tiko ga na lewe ni lotu me vaka na lolo ena veisiga Vukelulu kei na siga Vakaraubuka, ka vaka tale ga kina na noda rogoca tiko mai na program ena Facebook. Koya e lako tiko na veimataka lailai, na veimama ni 7, ka vaka tale ga kina na veisiga levu, na veiyakavi, sa tiko na noda program i kea. Macawa tale ga ni veivakalotutaki lako tiko qo, sa nuitaka ni kena sala ni sa kila ni tabu tu na vakasoqoni vata ena gauna qo, ia na kena sala ga vei kemuni na italatala qase, na italatala, o ni sa na qarava tiko kina na cakacaka ni veivakalotutaki na macawa qo, sa cavuta tiko na vakavinavinaka ni o ni sa qarava tiko. Kena iotioti saka beka ga na program na Mai TV ena 2 na kaloko. Au sa vakaitavi tiko ga yani kina, au sa vakavinavinaka tiko na kena soli na gauna qo ki vei kedatou tale ga me tou bau vunau tu kina ena TV. Au sa nuitaka ni o ni na dau sarava, ni na dau share-taka tale tiko ga na ivolamata ni New Methodist e tiko kina, mo ni share-taka, baleta e vakataki Jisu. Taura na madrai, qai solia vei iratou na tisaipeli e 12, lai kana kina e le 5000. Aleluya. Tautauvata au sa vunau yani o yau, ni sa lai sarava, ni qai share-taka tale vei ira. Baleta 1000 vakaudolu tale ra qai kana mai na teveli vata ga eda kana kina o keda ni da sarava. Ia ga e vica saka na itukutuku, au cavuta na vakavinavinaka, vakanuinui vinaka, kemuni saka na qase levu Radini, ni kalougata saka tiko. Kei keda na crew ni Mai TV, au sa vakavinavinaka niu sa bau mai tiki tu ni veiqaravi ena kena vakadewataki na itukutuku vaka kina na masu, masu qo. Au sa dua na ka noqu diva tiko mai, bau mai lewena. Au marau, vakavinavinaka vua na Kalou. Au sa mai lewena rawa na siga levu nikua, vinaka saka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu talatala qase. Vinaka vakalevu na iliuliu ni veivakalotutaki. Na noda lotu na Wesele e Viti vata kei Rotuma. Sa vakananumi keda tale na lotu Wesele. Eda vakarorogo tu mai nikua, sa sara tu mai nikua na nomuni program da vakaitavi tiko na iliuliu ni veivakalotutaki. Sa vakasigalevu tale ni Siga Tabu 2 na kaloko ki na 3. Keirau dau veimuri tiko i kea. Kerekere tu ga yani, wasea yani na vosa ni Kalou. Sa rui bibi na noda wasea yani. Na ivolamata sa tu qori. Sa sarava o Viti, nanuma tiko, na wireless platform ya sa yaco sara vei keitou mai Lau cake. Ya o Moce, o Komo, Namuka, o Gea, Fulaga, Vatoa kei Ono. Ya na platform ya. Ke bale ni vakaitavi tiko na talatala. Ke sega mada ga na lako i lotu, na lotu sa kau yani loma ni vale. Na tekinoloji e cakava o vuravura, sa vakayagataka tiko na Kalou me mai vakadewataki tale. Kena ikarua, na station qo, na Mai Television, e vakatabakidua sara ga me vakadewataki na vosa ni Kalou. So dau kaya, sa lako tu ga na vosa ni Kalou na Mai Television. E a sara ga na vatavata e vakarautaka na Kalou me mai vakayacori kina. Ya na vuna au veisureti tiko vei ira na lewe ni lotu, liuliu ni lotu ena veisoqosoqo lotu, me ra kauta mai na nodra clips e 30 se dua na aua me mai kaburaki tu kina na vosa ni Kalou. Gauna oqo sa na gadreva ga na vosa ni Kalou. Ni lako o Josua me butu vanua se lai valu, ko sega ni vakarautaka na iyaragi. Tukuna vei koya, na noqu vosa mo vua, vakananuma. Mo wilika, vakanananu kina veisiga vei kei na veibogi. E sega ni tukuna o koya na iyaragi, sega ni tukuna o koya na moto, sega ni tukuna o koya na iseleiwau, sega ni tukuna o koya na dakaititi. Tukuna vei koya, na noqu vosa, kakua ni ko lako tani kina. Kakua ni ko butu kina imatau, kakua ni ko butu kina imawi. Veiwekani, siga vinaka nikua, na vosa ni Kalou vei keda na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Liuliu ni veivakalotutaki dabe tiko qo, e dau vakaitavi tiko na 2 na kaloko. Sa kerei tiko yani, sa ni kerei tiko yani vakabibi ena yaca i Jisu. Sarava, ko wale ga ni sarava, qai setaka. Haleluya. Bera ga ni mai tini tiko na gauna vinaka oqo. Au taura tale tiko na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka kina na nodrau bula na italatala. Au kila ga e sa qai vakadua me rau kena imatai oqo. Au sa kaya oti ena sega ni cegu oqo. Vakavo ke ra sa sega ni via dua na italatala mai via masu. Haleluya. Keitou na New Methodist sa rauti keitou toka ga na Moniti kei na Tusiti kei na Lotulevu kei na Vakaraubuka. Na Vukelulu kei na Siga Vakarauwai sa biu vakatabakidua sara tu ga ki na veisoqosoqo lotu tale eso me ra lako mai me ra mai duavata ena masu. Dua na ka e kaya vei keda na iVolatabu, how wonderful and how marvelous when brethren come together in unity. Na brethren e duidui toka vata kei na veiwekani. Na veiwekani e rawa ni sema vakadra, e rawa ni sema vakaveitokani. Ni tukuni na brethren, e sa tukuni kina na tamata vakabauta. Kena ibalebale, na mana ni ka e caka tiko oqo e duatani mai na masu tiko ga ni New Methodist kei na masu tiko ga ni dua na isoqosoqo lotu. Ni lako mai na brethren, e duatani tale na levolo ni lumu, duatani tale na levolo ni kaukauwa, duatani tale na levolo ni mana. Baleta na cava? Sa vaka na ilumu tale. Kena vosa vakaperitania, how wonderful, how marvelous. Ena vuku i keitou na mai dabe tiko nikua, e sa na 14 ni noda vanua da vakarorogo mai. Na koro e 1193, kei na tikina e 195, kei na matanitu e tolu ni noda vanua, kei na yanuyanu e rauta tiko e 300, mai na ulunivanua kei na kena baravi, mai na siteseni na Mai TV, ena kena headquarters oqo e Toorak e Suva, keitou sa kaya tiko, have a wonderful, blessed day. In Jesus' name. Amen. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.